Program Laboratorium Metrologii powstał dzięki wsparciu patronów. Bardzo dziękuję za Waszą obecność. Cześć, witam w Laboratorium Metrologii. Podobno nie popełnia błędów tylko ten, co nic nie robi. I tak samo jest z pomiarami. Mniejsze lub większe błędy zawsze nam się zdarzają. I dzisiaj w tym filmie chciałbym Wam powiedzieć o najczęściej występujących błędach, które popełniamy w trakcie pomiarów. Na przykładzie zarówno multimetru, przyrządu cęgowego, watomierza czy oscyloskopu. Powiem Wam, na co należy zwracać uwagę, jakich pułapek unikać, co należy robić, aby nie popełniać błędów, tak aby nasze pomiary były jak najbardziej wiarygodne. Na początku filmu 2 słowa powiem również na temat przewodów pomiarowych, bo od ich jakości w dużej mierze zależy jakość naszych pomiarów i uważam, że częstym błędem jest stosowanie najtańszych, cieniutkich przewodów i to często powoduje, że nasze wyniki są po prostu niewiarygodne. A więc o tym wszystkim będzie w dzisiejszym filmie. Zapraszam. Dwa słowa na temat przewodów pomiarowych. Dlaczego będę mówić o przewodach, skoro ma być o błędach? Bo uważam, że częstym błędem jest używanie niewłaściwych przewodów pomiarowych albo jakichś najtańszych z portali aukcyjnych przewodów, które po kilku dniach użytkowania się rozpadają i jest wtedy więcej frustracji niż przyjemności zmierzenia. Więc warto kupić dobrej jakości przewody pomiarowe. My na przykład często używamy przewodów Banan. Ja kilka lat temu kupiłem tego typu przewody, znacie je z moich filmów. I one są już w laboratorium 8 lat, są używane codziennie przez dziesiątki studentów i słuchajcie, żaden z tych przewodów nigdy się nie zepsuł. Nie było problemu z połączeniami. Tutaj kryterium wyboru była duża obciążalność prądowa. Tu jest, o ile pamiętam, 10 bądź 16 amperów. Jakość izolacji, i jakość wykonania. Zawsze z nadmiarem trzeba dobierać, jeżeli chodzi o prąd. Te przewody mają dużą średnicę, w związku z tym mają małą rezystancję. Nie ma z tym naprawdę żadnego problemu. Czasami jest potrzeba też stosowania takich przewodów Banan na krokodylek. I ostatnio udało mi się znaleźć bardzo dobrej jakości przewody. Używam ich od kilku miesięcy. Mała rezystancja, duża obciążalność prądowa, mocne krokodylki, sprawia to dobre wrażenie. One są w różnych długościach. Ja mam takie, mam też dłuższe i używam tego przy moich pracach, jak również tego typu krokodylki na krokodylki. Też są dostępne z tej samej firmy. Jestem z tego też bardzo zadowolony. Mocno trzymają, nie ma tu problemów z połączeniem. Podlinkuję Wam w opisie, jeżeli znajdę ten model. Wyleczyłem się, słuchajcie, zupełnie z tego typu przewodów, cieniutkich, zaciskanych, nielutowanych. To ma bardzo dużą rezystancję, niepewne połączenie, to się tutaj często bardzo łamie. W związku z tym podczas pomiarów często jest więcej frustracji niż przyjemności. Już powyżej 1-2 amperów to się bardzo mocno grzeje i po prostu nie można na tym polegać. Pewnym kompromisem cenowym są tego typu zestawy, też Wam podlinkuję w opisie. To jest gdzieś pomiędzy tymi pierwszymi a tymi drugimi, które pokazywałem. Rzadko ich używam, bo mam te lepsze już dzisiaj, ale
to też powiedzmy było dosyć dobre rozwiązanie. Tak więc tak czy inaczej, słuchajcie, nie popełniajcie tego błędu, nie kupujcie najtańszych przewodów, bo to naprawdę często przeszkadza w pomiarach. Potem zastanawiamy się, co my mierzymy, tak naprawdę rezystancję przewodu czy rezystancję rezystora, duże spadki napięć, problemy z połączeniami. Nie. Warto tutaj zainwestować w coś lepszego na lata. Pokażę Wam teraz mój przybornik z przewodami. Kupiłem sobie takie etui na kable i zawsze mam przy sobie ten zestaw, jeżeli wykonuję pomiary. Słuchajcie, no tutaj są te gorszej jakości kabelki, no one jeszcze ze mną podróżują, jakkolwiek ich nie używam. Oraz zestawy sond do multimetru. Dwa słowa może na ten temat. Ja używam sond akurat, to jest Keysight, tak? To jest zestaw sond Keysighta, bardzo uniwersalny zestaw. Jest tutaj sporo akcesoriów, do niego już Wam pokażę. Proszę bardzo. Mamy różnego rodzaju końcówki, takie precyzyjne, czy też takie krokodylki, szpilki, dodatkowe banany. No i to wszystko można sobie konfigurować w dowolny sposób. Ja tego używam od lat i jestem bardzo zadowolony. Nigdy nie miałem tutaj żadnych problemów. Nie jest to zestaw tani, niestety, no ale jeżeli chcemy mieć coś na lata i nie martwić się o jakość, no to trzeba zainstalować. Trzeba zainwestować. Natomiast słuchajcie, jakiś czas temu znalazłem taki tańszy, alternatywny, powiedzmy, zestaw sond. Ja o nim mówiłem w jednym z filmów, też podlinkuję Wam i jeden i drugi. Ten też sprawia dobre wrażenie, chociaż mniej go używałem, więc w 100% nie mogę polecić, jakkolwiek jest. Natomiast słuchajcie, w drugiej części tego przybornika no, są te przewody, o których mówiłem przed chwilą. I mam tutaj jeszcze jakieś takie przejściówki, trójniki, przejściówki BNC na banany, terminatory, jakaś inna przejściówka, no wszystko to, co przydać się może w trakcie pomiarów. Jak jesteśmy przy przewodach, to dwa słowa na temat sond oscyloskopowych. Częstym błędem, jeżeli kupujemy sondę, jest to, że jej pasmo dobieramy do pasma oscyloskopu, czyli na przykład oscyloskop 100 MHz i sonda 100 MHz. No to nie wystarcza. Jeżeli mamy oscyloskop 100 MHz, sonda powinna być o paśmie szerszym, czyli na przykład 150 czy 200 MHz, taki margines bezpieczeństwa, dlatego że inaczej no, tłumienie sondy będzie się nakładać wprost na tłumienie oscyloskopu i to pasmo w ogóle nie będzie tutaj spełnione, więc pamiętajcie, żeby nie popełniać tego błędu. Pasmo sondy musi być zawsze dużo większe niż pasmo oscyloskopu. Dwa słowa na temat błędów czy problemów przy zastosowaniu przyrządów analogowych. Pierwszy błąd, jaki często występuje, to jest odczyt pod niewłaściwym kątem. To znaczy patrzymy na wskazówkę pod jakimś kątem. Patrzymy na przykład z boku na multimetr, no i odczytujemy wskazanie. No to nie jest dobre podejście, dlatego że występuje błąd paralaksy, czyli patrzymy na inną działkę tak naprawdę, widzimy inne wskazanie, niż gdybyśmy patrzyli z góry, tak, prostopadle na tą wskazówkę. Więc tego trzeba unikać. Po to jest tutaj to lusterko, żeby kontrolować, czy dobrze patrzymy. To znaczy dobrze, to znaczy nie powinniśmy w lusterku widzieć odbicia wskazówki. Jeżeli widzimy odbicie wskazówki w lusterku, to znaczy, że patrzymy pod niewłaściwym kątem i popełniamy duży błąd odczytu. A więc o tym należy pamiętać. I teraz jak zmierzyć, jak obliczyć czy odczytać wartość mierzoną? No pamiętajcie, że szczególnie dla woltomierzy i amperomierzy analogowych najpierw przed rozpoczęciem pomiarów trzeba obliczyć tak zwaną stałą przyrządu, czyli ile voltów czy amperów przypada na jedną elementarną działkę. Jak to robimy? No, dla danego zakresu dzielimy wartość tego zakresu przez liczbę działek
na podziałce. Wtedy dostajemy informację o tym, ile voltów czy amperów przypada na jedną działkę. No i mając już poprawnie odczytane wskazanie, mnożymy liczbę odczytanych działek razy tą obliczoną stałą przyrządu i dopiero dostajemy wynik. Pamiętajcie, że podziałka nie jest wyskalowana we voltach czy amperach. Trzeba te obliczenia wykonać. Dla rezystancji czy pojemności może być inaczej. Tu są inne podziałki już wyskalowane, więc jest łatwiej. Ale dla voltów czy amperów nie zawsze tak jest i o tym trzeba pamiętać. Ważna kwestia związana z użytkowaniem przyrządów analogowych i pułapka, która tutaj na nas czeka, to jest mała impedancja czy też rezystancja wejściowa woltomierza. Ta wartość zależy od zakresu, ale to jest od kilku do kilkunastu, no może kilkudziesięciu kiloohmów na największych zakresach. I co to może powodować? No to może powodować błędy metody przy używaniu takiego przyrządu, czyli sam przyrząd będzie nam oddziaływać na nasz mierzony obwód, zakłócać rozkłady prądów czy napięć, no, co może zupełnie prowadzić do błędnych pomiarów. Ale chcę Wam to pokazać na przykładzie. Mam tutaj taki układ, zwykły czwórnik RC, tak? Na wejściu sygnał z generatora, natomiast na wyjściu obserwuję sobie sygnał na oscyloskopie, czyli klasyczny przebieg wykładniczy, taki jak powinien być tu. I teraz popatrzcie, jeżeli ja wepnę się tutaj z moim woltomierzem analogowym, popatrzcie, co się stanie na oscyloskopie. Troszkę ten sygnał się zmniejszył. Jeżeli zmienię tu zakres, popatrzcie, co się dzieje na oscyloskopie. Zmienia nam się wartość międzyszczytowa tego napięcia. Dlaczego tak się dzieje? No bo ta niewielka rezystancja wejściowa, impedancja wejściowa obciąża tą pojemność w tym czwórniku, powoduje jej rozładowanie przez obwód no, multimetru po prostu. Dla małych zakresów, popatrzcie, to już praktycznie zwarcie jest, tak? A więc trzeba o tym pamiętać i unikać tego błędu. No właśnie to, co tutaj pokazałem. W multimetrach cyfrowych o impedancji wejściowej 10 megaohmów niezależnie od zakresu ten problem nie występuje. Teraz o kilku błędach, które często się zdarzają ogólnie przy pomiarach, ale na przykładzie multimetru cyfrowego. Pomiar rezystancji. Najprostsza rzecz na świecie, tak? Mam rezystor, mam sondy pomiarowe, przykładam go do sond. Proszę bardzo, mam pomiar. No, on się mocno zmienia, ale to jest w granicy 300-400 kiloohmów. Teraz mam 350 kiloohmów. Ale w rzeczywistości ja wiem, że ten rezystor ma 1 megaohm. A z pomiaru wynika, no co za każdym razem coś innego. 700, tak, teraz 700, wcześniej 400, 600. Bardzo to skacze. Co tutaj jest błędem? No błędem oczywiście jest to, że trzymam ten rezystor tutaj palcami. Moje ciało stanowi równoległą rezystancję do tego rezystora, przez którą przepływa po prostu prąd. I wypadkowa rezystancja nie jest równa tyle, ile tutaj mierzę. To jest szczególnie błędne dla pomiaru rezystorów o dużej wartości. Dla mniejszych to zjawisko jest mniejsze, ale dla dużych jest znaczące. To był rezystor, zapamiętajmy, 1 megaohm, a teraz wezmę drugi, spróbuję go zmierzyć. 300 kiloohmów trzymając w palcach. OK. No to teraz spróbuję wykonać pomiar poprawnie, czyli z zastosowaniem krokodylków na przykład, choć mogą być też takie chwytaki, ale ja wolę używać krokodylków, bo to jest bardziej pewne. No i proszę, spróbujmy zmierzyć. Co my tu mamy? 1 megaohm. Popatrzcie, tyle ile być powinno.
Za każdym razem. Nie ma problemu. Wcześniej to było 400 kg, 600 kg. Bardzo to skakało. Zresztą możemy zrobić ten eksperyment. Widzicie efekt? Trzymanie rezystorów w dłoniach jest błędem. I teraz ten drugi. Wcześniej było ile? Nie pamiętam. 420 chyba. Teraz 470. Tak? Zobaczmy. Aha. Tu jest poniżej 400 kΩ. Faktycznie ma 470 kΩ. A więc pamiętajcie, nigdy nie trzymamy rezystora w dłoniach, wykonując pomiar rezystancji. Warto również wspomnieć o tym, że dla małych wartości rezystancji, rzędu pojedynczych ohmów, czy nawet mniej, taki pomiar nie jest poprawny. Dwuprzewodowy pomiar nie jest poprawny. Należałoby tu zastosować metodę czteroprzewodową, tak żeby rezystancja przewodów nie wpływała nam na wynik pomiaru. No bo jeżeli mierzę rezystor 1 ohm na przykład, a same moje przewody mają, jeżeli są złej jakości, dajmy na to, mogą mieć, nie wiem, 1/10 ohma, no to już mam 10% błędu, tak? Może przerysowany przykład, ale w takim przypadku ta rezystancja przewodów dodaje się do rezystancji mierzonej. Należy tu stosować multimetry laboratoryjne umożliwiające czteroprzewodowy pomiar rezystancji, bo wtedy ta rezystancja przewodów na pomiar nie wpływa. Podobne zjawiska będą występować przy pomiarze pojemności. Pamiętajcie, żeby też nie dotykać palcami mierzonego elementu. No i przy pomiarze pojemności pamiętamy o tym, żeby kondensator był rozładowany, czyli należy zewrzeć jego końcówki, upewnić się, że nie ma tam ładunku i dopiero wtedy wykonać pomiar. Kolejny błąd, który może się zdarzyć, szczególnie w przypadku bardziej zaawansowanych multimetrów, takich jak ta Sanwa, to właściwe wybranie trybu pracy, wybranie jakby zakresu pomiarowego. Zwróćcie uwagę, że tu dla napięcia jest kilka możliwości. Jest napięcie przemienne LPF, jest napięcie przemienne po prostu, ale z adnotacją też dBm, jest napięcie przemienne, ale z symbolem też napięcia stałego. No więc o co tu chodzi, tak? Jak ustawić, co wybrać? LPF to jest low pass filter, czyli to jest pomiar napięcia przemiennego, ale z tłumieniem wyższych częstotliwości. To ma zastosowanie przy napędach. No, trzeba przeczytać specyfikację, żeby wiedzieć dokładnie, przy jakiej częstotliwości następuje odcięcie. Ale w takich zwykłych pomiarach tego nie powinniśmy używać. Z kolei ten multimetr ma pomiar wartości skutecznej ze składową stałą. Jeżeli wejdę w ten tryb, to on mierzy wartość skuteczną AC plus DC, więc o tym też należy pamiętać. Jeżeli nie chcę tej składowej stałej, no to wchodzę w zwykły tryb pomiaru napięcia. Więc to może budzić pewne wątpliwości. Trzeba dobrze wybrać tryb pomiaru. W takich prostszych multimetrach nie ma tego problemu. Tu jest po prostu pomiar napięcia i kropka. Druga rzecz, o której trzeba pamiętać, to to, że pasmo multimetru nie jest nieskończone. To znaczy on poprawnie mierzy wartość skuteczną napięcia do pewnej częstotliwości. No, ta Sanwa, o ile pamiętam, ona ma tutaj wysoko tą granicę częstotliwości, ale ten Unite chyba już niżej. I spróbujmy teraz zmienić sobie częstotliwość. Ja mam teraz 50 Hz. Idźmy mocno do góry i zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Popatrzcie, 2 kHz. Już i tu zaczyna nam spadać, ale idźmy dalej do góry. Popatrzcie, 4 kHz. Tu Sanwa jeszcze dobrze się trzyma, ale ten Unite już pokazuje nam 0,7 V, czyli jesteśmy w częstotliwości, dla której tłumienie wynosi minus 3 dB dla 4 kHz. A więc ten już tutaj mocno przekłamuje, nie mogę mu ufać. Natomiast ta Sanwa dalej dobrze pokazuje i o ile ja pamiętam, ona ma bardzo wysoko tą częstotliwość graniczną, rzędu setek kiloherców, chyba nie będę teraz tego sprawdzać. A więc pamiętajcie, aby nie popełniać tego błędu i nie mierzyć
napięcia, wartości skutecznej napięcia przemiennego powyżej częstotliwości granicznej określonej przez producenta. Trzeba zerknąć do specyfikacji. Wrócę na chwilę do błędów metody, czyli do sytuacji, w której na przykład wpinamy do obwodu dwa przyrządy, amperomierz i woltomierz, albo wpinamy się jakby watomierzem w obwód prądowy i napięciowy. Wtedy w zależności od jakby konfiguracji połączeń mamy układ z poprawnym pomiarem prądu i poprawnym pomiarem napięcia. I kiedy to może mieć znaczenie? No, może to mieć znaczenie na przykład wtedy, jeżeli badamy sobie obciążenie, przez które płynie bardzo mały prąd. Jeżeli ja włączę się na przykład z tym watomierzem w konfiguracji poprawnego pomiaru napięcia, a rezystancja wewnętrzna tego obwodu napięciowego będzie mała, to prąd płynący przez ten watomierz może być porównywalny z prądem mojego badanego układu czy obciążenia, a więc wskazanie co do mocy będzie niepoprawne i zawyżone na skutek poboru prądu przez obwód napięciowy tego watomierza. I z tym ostatnio się spotkałem, badając takie małomocowe odbiorniki, gdzie właśnie niepoprawne użycie czy wpięcie się z tym watomierzem generowało tego typu błędy. Należało w tym przypadku zmienić konfigurację połączeń. To samo się tyczy sytuacji, kiedy używamy osobno woltomierza i amperomierza w obwodzie. Też trzeba zwracać uwagę na impedancje wewnętrzne, chociaż tak jak mówiłem, przy tych cyfrowych, jeśli chodzi o obwód napięciowy, to jest tutaj 10 megaohmów, więc to niebezpieczeństwo jest mniejsze, ale w przypadku takich przyrządów, mierników mocy nie zawsze. Spotykałem się z takimi, które miały 2 megaohmy, 1 megaohm, no i to już w pewnych sytuacjach może mieć znaczenie, a więc uważajcie na te błędy związane z błędami metody. Mówiłem przed chwilą nieco o pomiarze napięcia. Oczywiście woltomierz wpinamy równolegle zawsze na badany element, czy też układ. Natomiast jeżeli mówimy o pomiarze prądu, to oczywiście wpinamy się szeregowo. I multimetry zazwyczaj mają osobne gniazda do pomiaru dużych i mniejszych prądów. Nie zawsze tak jest, ale zazwyczaj jest to rozdzielone. No i wpinamy się w dane gniazdo z przewodami szeregowo w badany układ, no i mierzymy prąd. I kiedy tu może wystąpić problem, czy też błąd, a nawet groźna sytuacja? No, jeżeli na przykład pozostawię tak wpięte sondy jak tu, ale do obwodu nie wepnę się szeregowo, tylko równolegle, tak jakbym chciał mierzyć napięcie. No to wtedy może wystąpić bardzo groźna sytuacja, bo to jest przecież, ma małą rezystancję wewnętrzną, a jeżeli tu wepnę się na napięcie, no to robię zwarcie, tak? No i przed tym ostrzegają nas niektóre multimetry, ostrzegają nas, że jeżeli jestem wpięty na zaciski pomiaru prądu, a tu przejdę na napięcie, no to znaczy, że jest źle i jest sygnał ostrzegawczy. Nie wszystkie multimetry to mają, raczej te powiedzmy lepsze, droższe, więc trzeba na to bardzo uważać, bo można sobie zrobić bardzo duży problem, robiąc zwarcie w ten sposób. Dwa słowa na temat funkcji matematycznych. Pewnie wiecie, że mamy zazwyczaj min, czyli wartość minimalną, maksymalną oraz średnią, ale ta średnia w zależności od przyrządu może być różnie rozumiana. W multimetrach zazwyczaj ta średnia to jest po prostu średnia ze zbioru pomiarów, które multimetr cały czas realizuje w tle. Czyli dochodzą kolejne pomiary i z tych wszystkich pomiarów od momentu naciśnięcia odpowiedniego przycisku jest liczona średnia. Natomiast są takie przyrządy, jak na przykład ten, gdzie również jest coś takiego, co może być nazwane średnią, average, choć częściej jest to pod nazwą smooth. I to jest taka średnia ruchoma. Co to znaczy?
To znaczy, że jest brany do obliczania średniej tylko kilka najnowszych wyników pomiarowych, nie wiem, 5, 10, a te starsze są zapominane, są wyrzucane. Czyli jest to taka jakby średnia bieżąca, średnia ruchoma. No i tak jak nazwa wskazuje, smooth, to pozwala nieco wygładzić jakby wskazania. To się spotyka właśnie w przyrządach mocy, miernikach mocy, gdzie mogą być gwałtowne zmiany, czy napięcia, czy prądu. No to wtedy właśnie ta średnia taka ruchoma. Więc pamiętajcie, smooth to jest coś innego niż average w multimetrach. Czy mówiłem już o tym, że w przypadku przyrządów zasilanych bateryjnie nie należy ich używać, jeżeli świeci się wskaźnik niskiego poziomu, nazwijmy to baterii. Jest to błędem, dlatego że wtedy pomiary mogą być niewiarygodne i należy wymienić baterię. Natomiast teraz 2 słowa na temat przyrządów cęgowych. Zrobiłem o tym osobny film. Jak wiecie, mogą być to przyrządy przeznaczone tylko na prąd przemienny bądź naprzemienny i stały. Jeżeli mamy do czynienia z przyrządem na prąd stały, no weźmy sobie tutaj w ten tryb DC, to koniecznie przed pomiarem należy go wyzerować, dlatego że on reaguje na orientację przestrzenną względem zewnętrznych pól magnetycznych. Czyli należy ustawić ten przyrząd w danej pozycji, dla tej pozycji go wyzerować i już nie zmieniać jego położenia. To jest błędem, dlatego że macie wtedy niewiarygodne wskazania. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli wykonujemy pomiar dla prądu przemiennego i mamy taki na przykład kabel zasilający, no to błędem jest wpięcie tego multimetru, tych cęg w ten sposób, dlatego że tu wskazanie będzie 0. Dlatego że cęgi obejmują 2 przewody, fazowy i neutralny. Prąd płynie jakby w obydwu kierunkach, pola się zerują, no i wskazania nie ma. Dla poprawnego pomiaru no, albo powinienem rozdzielić te przewody i wpiąć się na przykład tylko na fazę, albo zastosować są takie rozdzielacze, dzięki którym można to zrobić wygodnie. Więc o tym trzeba pamiętać. Kolejna rzecz, kolejny błąd to jest nieumiejscowienie centralnie badanego przewodu w cęgach. Może weźmy sobie taki przewód. No, dla małych cęg, takich jak te, może to nie ma jeszcze aż takiego dużego znaczenia, ale są znacznie większe cęgi i wtedy ma znaczenie, jak umiejscowiamy ten przewód. Błędem jest na przykład zrobienie czegoś takiego albo położenie i takie jakieś przewleczenie. Ten przewód powinien jednak przechodzić centralnie. O tym mówi każdy producent, o ile oczywiście jest to możliwe. W innym przypadku no, trzeba się liczyć z dodatkowymi błędami. Ja to badałem kiedyś, jest film o tym, to jest kilka procent dodatkowego błędu. Co jeszcze? Cęgi zazwyczaj są przeznaczone na duże prądy, 60, 300, 600 amperów i nie są przeznaczone do pomiaru małych prądów. Jakkolwiek, no te akurat mają tu zakres 600 mA, ale większość cęg nie będzie mieć takich małych zakresów. Więc oczekiwanie dokładnego pomiaru prądu, nie wiem, rzędu 500 mA na zakresie 600 amperów jest błędem, tak? No tego nie robimy. Jeżeli mamy małe prądy, no to trzeba mieć albo odpowiednie cęgi, takie jak te, a jeżeli nie mamy takich cęg, to jak można sobie poradzić? No można sztucznie zwielokrotnić przepływ tego prądu, czyli zrobić sobie taką pętlę, tak? I wtedy będziemy mieć tutaj większe wskazanie, a wynik należy podzielić przez liczbę tych zwojów. Więc to jest pewne rozwiązanie, jeśli chodzi o małe prądy. Teraz, na jakie błędy należy uważać przy używaniu oscyloskopu? Po pierwsze, należy pamiętać o tym, że masy wszystkich kanałów są ze sobą zwarte. Mało tego, masa kanału, masa oscyloskopu zazwyczaj jest
a nawet powinna być uziemiona ze względów bezpieczeństwa. Jeżeli tak nie jest, to należy oscyloskop uziemić. Tak jest na przykład w tych nowych rigolach serii DHO800, DHO900, gdzie jest zasilacz, gdzie masa nie jest uziemiona, ale jest dodatkowy przewód do uziemienia oscyloskopu. I zawsze należy o tym pamiętać, ze względów, mówię, bezpieczeństwa. Natomiast to też może prowadzić do pewnych problemów i pewnych błędów. Jaki jest częsty błąd, jaki obserwuję, na przykład w laboratorium, to, że kiedy studenci mierzą sobie dwa sygnały na dwóch kanałach, to robią zwarcie przez masę oscyloskopu w układzie. Czyli w jednym punkcie na przykład podłączają się poprawnie masa do masy układu i sygnałowy gdzieś w punkt, w którym mierzą, ale już drugi kanał robią odwrotnie, tak? Czyli sygnałowy do masy, a tutaj niby pomiar. No i wtedy mamy zwarcie przez masę oscyloskopu. Dalej są wykonywane pomiary, wszyscy są szczęśliwi, bo nikt nie zauważył, że było robione zwarcie. No, gdyby to były jakieś większe napięcia prądy, no to oczywiście byśmy to zauważyli, bo coś zaczęłoby się może nawet i dymić. A więc to jest błąd, proszę o tym pamiętać. Można również zrobić zwarcie jakby z siecią, tak? Jeżeli mierzymy napięcia sieciowe, tak, gdzieś, no to jeżeli się źle wepniemy i na przykład ten czarny przewód damy na potencjał sieci, znaczy na przewód fazowy na przykład, no to zrobimy zwarcie i najprawdopodobniej zadziałają zabezpieczenia nadprądowe, czy też różnicówka w instalacji elektrycznej. No właśnie po to jest to uziemienie, żeby tego unikać, ale no to też jest to jakieś zagrożenie, jest to błąd, żeby tego po prostu nie robić. Również należy pamiętać, że USB jest uziemione. Jeżeli robimy pomiary gdzieś, powiedzmy, w komputerze czy związane z USB, to też z tych powodów, o których mówię, no, trzeba uważać, żeby nie zrobić jakby zwarcia przez USB. Kolejny częsty błąd jest związany z używaniem sondy. Sonda, jak wiecie, może mieć tłumienie razy 1, czyli właściwie bez tłumienia, bądź razy 10. I w zależności od tego, co ustawię tutaj na sondzie, muszę taką samą nastawę dobrać tutaj w menu oscyloskopu. Częstym błędem jest, że sonda jest ustawiona na przykład na razy 1, a oscyloskop ustawiony jest na razy 10. Czyli te wskazania będą dziesięciokrotnie jakby niepoprawne, tak? Na przykład ten oscyloskop, nie wiem czemu, jeżeli da mu się nastawę auto, to on sobie zawsze dobiera probe razy 10. No i jest problem, jeżeli tu mam ustawione razy 1. Więc to musi się zawsze zgadzać i to trzeba kontrolować, bo często o tym się zapomina. Poza tym, generalnie pomiary powinniśmy wykonywać dedykowaną sondą. Dla wyższych częstotliwości, jeżeli mierzymy wyższe częstotliwości, to błędem często jest pomiar na razy 1. Pamiętajmy, że pasmo sondy na razy 1 to jest co najwyżej kilkanaście megaherców. Jeżeli chcemy mierzyć wyżej, to musi być to na razy 10 oraz trzeba pamiętać o kompensacji sondy. Częstym błędem jest to, że nie robimy kompensacji. Kompensację wykonujemy używając tutaj wbudowanego w oscyloskop generatora, no i regulując tutaj pojemność tej sondy śrubokrętem powinniśmy dobrać tak tą pojemność, żeby otrzymać idealny prostokąt na ekranie. Jeżeli nie wykonujemy pomiarów sondą, z jakichś powodów używamy na przykład kabla BNC, na przykład takiego jak tutaj, tak? I po drugiej stronie jest też BNC albo na przykład takie banany, też tak może się zdarzyć, no to należy pamiętać o tym, że dla wysokich częstotliwości impedancja wejściowa oscyloskopu powinna być ustawiona na 50 ohmów, czyli powinna być równa impedancji falowej kabla BNC.
Nie każdy oscyloskop umożliwia taką zmianę takiej nastawy. Na przykład tutaj na stałe impedancja wejściowa jest 1 megaohm, więc jeżeli ja badam wyższe częstotliwości, to można posłużyć się taką przystawką, tak zwanym terminatorem 50-ohmowym, przelotowym i dopiero w ten sposób poprawnie mierzymy te wyższe częstotliwości. Więc błędem jest zły dobór impedancji wejściowej względem kabla BNC. Jeżeli to jest taki kabel, to mówię, terminator 50 ohmów, tak jak impedancja falowa wynosi 50 ohmów tego kabla, dlatego że w przeciwnym wypadku będą zachodzić zjawiska falowe i obraz będzie mocno zniekształcony, nie będzie odpowiadał rzeczywistości. Ja o tym zrobiłem osobny film, więc odsyłam Was do niego. Oczywiście można by popełnić dużo błędów związanych z nastawami oscyloskopu. Oscyloskop to jest dosyć skomplikowany przyrząd. O oscyloskopach na moim kanale jest cała seria filmów, więc odsyłam Was do nich. Ale takim częstym też błędem, który obserwuję, to jest to, że nadmiernie ufa się funkcji auto. Pamiętajmy, że funkcja auto działa dobrze dla pewnego zakresu częstotliwości, nie zawsze działa dobrze dla bardziej skomplikowanych sygnałów, więc zawsze po zastosowaniu funkcji auto warto sprawdzić manualnie, czy te nastawy są dobrze dobrane, czy aby nie obserwujemy jakiegoś malutkiego wycinka fragmentu sygnału, podczas gdy mamy sygnał o większej częstotliwości, którego nie widzimy. Więc warto znać znaczenie poszczególnych funkcji i je dobierać tutaj świadomie. To, o czym powiedziałem, to oczywiście nie wszystko. Tych potencjalnych błędów jest dużo więcej, ale wybaczcie mi, ten film ma ograniczony czas trwania, szczególnie jeśli chodzi o oscyloskop. Tak jak wspominałem, to jest dosyć skomplikowane urządzenie. Zachęcam do zobaczenia moich przewodników z użytkowania oscyloskopu. Słuchajcie, napiszcie proszę w komentarzach, jakie błędy Wam się przydarzały, czy może te, które tutaj dzisiaj wymieniłem, czy może jeszcze coś innego. Chętnie na ten temat z Wami porozmawiam. Dziękuję za zobaczenie tego filmu i do zobaczenia następnym razem.